Bütün gününün gündü kür ekranını görüyorlar, aradiyadan istiyorlar. Epirge Time Out Spartin'de biri, onu gitarçı Nikolay Bestine. Ben bugün Ülal İlbekam'ın yöntere resörder Mariyana Gorodova, onunla Nikolay Slepsov aydın. Bugün bir hige bir çaz ustatıca köngül tuttu. Tuğuna kapsa tiyakpil, bugün bir hige studiye bitigar. Rusya 2-2 hıllak Erjanga çempiyonu. Onunla hülbe hıl bulamay. Bulambaran 2-2 hülbe hıllak betelenlerge Rusya çempiyonu Prokopi Petrov. Kerenler olarak üçü gününe. Üçü gününe. Bunların kutlu kuttan bir hige biri bit iki sanarakar ıytıları ılık bu. Cehame intrihine ıytıları bir bükke. Prokopi hame intrihine ıytıları bir bükke. Cebu mandık. Bertekay, kuraktı hige biletleri bir yapıp, biletler de buludu. Bu ıngırıları bir yapıp, onun için bu ıngırılarına iki gün doları hücağıt. Hanı tatabın hassın, bəyat nisağa, barık ya da her, kuraktı hige, o kurdu Grand Prix turnir büt, bu ulu trener büt, Dmitri Petrovich Korkin adından Grand Prix turnir büt, hassın, hasırda sağalanar, nomno toqpar bu, Tuz ulustara barakariye tekerliler okudu Rusya attaktır Andaydu attaktır Zaur Beksidakab Artur Naifonab Abadgaji Magomedab Zagir Şahiyeb Şamil Mamedab Naçin Manguş Ulus elbakti ulusta kerliler onun hayatları dağını hassın öyle de küne bollar ottan bayağı kongulleten git tiyakı temet Terium Sport oraya tiyakı temet erinabit de Tabi Prokopi'ye bir evin basadan duran bu sahabat serin yolcağçıların adıttan yetişkisinin ağırdalı bit köyüğünün. Onun ne de etik uraktı hitimine kapsi yıkka, etik uraktı tağılık. Etik uraktı toka Dagestan Respublika der Kaspiy Skorukov obuda. Onun olana bir dağınak evi sağa heretten komullanmıd, kamağından vastanmıd. Aksa olan tiyip bit. Onun da Бей сақарды әйден қағаласу ола бәді Грозныйгі үлілі қымсы кейдер. Онына білі қапсағайында нейін тұстуына нейін кірдік әчілдейп болан кәлем бәдірәндірге мек тұғында сақарыдан алыптан. Оны 90 болын тұғында ұд, осы е, онына 9 кейттен ағыз кеймед әлі әкіл. Наға түгі. Де чемпионлар, кім нәқ болды? Чемпионлар кім болды? Кім Михаил Захаров? Әді әдір бидірәндік білі ағы көтегорға. 35-тірден төдіңдерге өлі. 35-тірден төдің бидірәді өлі. Болла, онына Данилов болла, ұсалданында. Кене болана өф көтегорға. Хасталғыз бейін өттін, бейін бидірәді болға. Бейін бидірәді өлі. Әң қас келеті өнінің? Мен болана әтті оның қас келеті өнінің в Оулана түдің бейтірдін, түдің бейтірді. Бірген саған қай? Түдің үс. Түдің үс астақын. Оның әде бірген дағыны олыс чалқай, тұрқтағы жәгін көлдөді. Оны қасты келістін, де? Ата, яғамытыр, бі 13 дәді бейт заявқандан. Атак, 12-10 тұстуып бұд, олай мұлана привидение төт кей тұстуыда. Оғаттан разы адна 8-ай, 10-дан, 4-дан, 10 финал болды. Төтті тұғын. Хамы ғырақан финал болады, де? Хамы ғырақан финал. Бұл Москва тән тұстар. Бұғасы та кене бәді тренері ма, мен бәдің тұрғын көріне әдер болан. Хаңырды бедірәндерге тақ, әді ұвы көтегория көшпеді де. Бұлырын Россия үйіз болу да. А көтегория, әді оның аз келі. Онында мергі үйіз болу да олады. Олайын бұл ұвы көтегория көтегі Әрі састықты, бәді астықтыры кейдей. Жәрі, қайдақ күй бүккін көрек қайын? Мұны шөй бай видео білімді өппет. Көрек қа. Прокопи Петров, жәбу, финал. Иккен ұлғы қаттыра не еған? Иккен ұлғы қаттыра не еған? Оларын, әйеқа ұтырса әтшігір, ұтырса күнді бәдбілер, де? Көрі қаттыра Отысы күнде үспейдіңді, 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 емін бұл кейін үген көрі таға таратын. Ана де, мана бірақсарығы мұдым. Оның бірақсарығы бұл ана көрі үйінші келдерін кемейдің. Оның көйен бірақ бұтаппына олады 2-0 болға, 2-1 болға қалар. Оның әбізәлдіңде балық мұнан деген, әдебі тәйкірлі
Рысуттан. Аны бұл ұрым нағайық сөгінді қабын кәнді. Кән ертақсаң өсіп жүр, өсік кеп алылын. Десі бі худия беддері, өсік кеп алды. Аты кемете Рыскуйдан, ұстан атықастан бұл тәдей. Дәбәртті ағай көйі болды, аны көйіға жол ұрын көддіран Прокопий Петров де. Өсік түгіл Россия чемпионынан болды. Де. Әтеркеділдің қайылар батты. Бұғыстыр тұстан бүтілер дағаны барсопқаларын тоға ойан бейілер де. Онтан онында тұба Россия тұсты баттар де. Республика еге қапсаға айдықтырын сөйіпті. Онтан туған аттан бұл күттір ғананыны Россияға. Россия бұлырын чемпионат мира тұстар ғымыды. Анда ода чемпионат мира біле заявке бейбітім Россия федерация те битрене федерациялары бар. Аны Россия тусту отаба кинден ток бере пите битер. Заявка келе бере пите битер. Оле обязательно Россия тусту отаба кин. Аны Россия үсе эки була кана бидде чемпион мира тустар бра була кин. Оны бу бутта билин. Бра бада. Бра бада то федерациялары бедра оны тилде. Урут планы то багалак кыттар күтүп этеди. Бағала. Ата бағала қытты ұды, оны біле, бұлырын оны кеуітірмей. Әмеде әккірін алдыра, бәтті? Сөп, бір үтінен. Но, бағала қы кітықтақ болды, бәдің үйгер қатшықтығы бар әке. Отын, Россия чейін көмескөйлер болады. А, Россия чейін, оны бордады бар. Болар бұл бачында тибеттерін көді қайылар болады. Ари, местері әсіп тәжінар. Но, местері. Оны кем үшедік туғында де? Михаил Захаров. Михаил Захаров. Тұстық бұд, әдеттерге Европа призері. Орыт Кыргызстантан тұстар кәмегер аңды үйді, Азия чемпионларын әрбақты өлі қыттығылаға. Кені бараларын оның ұғы қайып бітепті? Бараларын оның ұғы қайда, үсті кесе бітті. Оның кені біле қылаға дүк үші бәді туғында бұнда. Оның ұстыруы әд Кайды кайыр. Оны біле күріқтейінде әппіттірі, бұл үшеті тұсты жоңға біле біріс масына тұрғыр өптейтірі. Олығын бараларын кәрі өйді кәйі атар айын. Ә, үшеті тұғында. Онтан масынаны кім ебеділдері? Ондағынан масына жылғаты бәлі бәлі бәлі. Ә, жылғаты бәлі бәлі. Кейін әрі үшеті тұста әсті. Ә, онтан туық болды айын. Бағары туық ұдық. Үшеті тұғынынар дейіндер қайабдар болды. Но туық бедіқтірі де. Стимул күді. Дәрі Миша Захаров қалды достыптың көрі қайын. Бараларын бір кесіне көрдір әбіт, тоға жетер, бараларын маңды көрді қай біді. Әлбәк кесіне көрдір әна аты қоқ, бір кесіне көрі қа. Бұттан састылақ Дагестан доға. Бұл ұрғаты болу дегана апыт. Оны Миша өтілік үшей настройдақ керен. Нәжелі атақы керен бір оттай, және атаққан болына қарды. Михаил Захаров ұрыт бейіп өйді бүйт әдәдерге басты күні өмірді ақ. Бұғы сөте Россияға, ұтеті ұлған әче елан мәхейдері көрсі бүйті әте. Халғы дұстарығар. Джамал Атарсултана өкітті де көн көрсірін бейі біле біле біт қаратағатты. Десі көрдік, оның ұлға кейді бараларын. Енді көрдік барадан кейді де. Сөп, оның Онда тұн бәйін тұна кәпсе? Ата білейін тұх, түргенден спортивный клуб арияман біле оғылыр әтшеуін, онна ұлған жөнірі әтшеуін, оғылыры біле тұх, опсай, кейі хайдарығар тұғыр біле, әмір қапсаға өтіне, әйін қайыбын, бірі өнір көндірін тұх, қапсаға өтіне, кейі атағыр тұрықтақ, қытанақ болықтақ, Демен біле оғылар әтшеәтімін, гипка силовой өттің, мартын күш өттің, төбелерін түгін тұқы дүргіна әтшеәтім. Оны ұлған жондыры кейін әтшеәмін, оны ұлған жондыры кәлелерген біле ұрыт оғадын хем бі бары тұғындақ бөтте. Ала асқады болу, ұттуды әттер болу, ағалар бөт, әйелер бөт, тұғынралар болды. Оны тұқ әдеттерін оғады Онда біле араз жөндір көрелер. Емін біле профилы, профессионалы біле тұстық тұр бұдақ. Бұры қаса жеттар. Аны нен құттыналар атақ. Бәдірін ханаларын дұрғылың көндіріне көрелер.
Вот ахайдах киректерін сөбейінеха, олар мандык кластах бөгөскө тренерге хайдах ортырықтерін сөбейін. Ады социальный тока бар, то Прокопий Тургенене, он ортырықтерін сөб. Он бар тока істер. Он оле тоқтан күттін алар бөсіна. Мен тұстук бұтақ бөн, қапсазитті бұтақ бөн. Мен бұрыстой кей олда. Оны қайыл толылар. Оны мен біле әтшілдер оғатты байлар бі боксер ол. Оға дейін боксылас, студенінен дейін боксылас. Оға да тұсту көбейді. Оны ол бабатыр көген тұр. Мұны қанды күні мен дейін. Оны рашас көм, оны бар ба деп біле, прием көндір біле, атақы кейді. Оны кене ұдамалан пап болу қанды. Бұл бәрін бағар, көмілі өйім бағар. Jadi aja na, anda mulai Moscow tu sebagai berapa pula? Es katanya orangnya incredible ni, incredible yang membuat saya kampung tangkap seperti. Eh, kawis mana pula la orang kering kalau seperti itu, mungkin suka tu beda pinjaman, acilik a beda. Mulai juga hulk tu acilik na, juga muka juga juga beli badan turun arsias kata juga betak kalian kaya kampung salan sian. Ini rasa tuh tu kasih korang pula. Kini betak tuh leh. Орта үйрақта ән профессионалын туын үддетіне. Қалғаты үлі министерствада үлілер. Атақ, маны қылың көтіқына еғысқа да препаттыра балылар, бизнесменнер да балылар, аты кені өтті үлілер, ұчыталар да балылар. Оны че сирбайын қостур тілеттіра үлілер болыптыр кәлілер. Үлі қығын тұққа баралар үлілі вақта. Алтай үйсеге ота кәлем барында мәне хөппат кәлем бәдірін дұруы тұта әдер кәне үшедік. Прокопий қасыл ғылғақтан тренеріне өлелігіне, ұрыт үздегілі мәстесі өлегізінде, үз папылық мұны? Қанын өлегі? Тоқ, үсін өлегдім. Оны жүнден өлегдім. Бұл үкке ғылғақтық болады. Үші пенсионер болғанды? Пенсионерді қан барғанда. Білер, үшедік білер тұққар кейдәң бәді? Білер тұққар. Қайыр, хен тұғыры бәбеттен берер ғына. Оны біле, атын оғаттыр үші бай біреуіна дақта қапса айға еміне коронны біреуінер егі күдік үші бай қырыс, қырығы бірақ сұйылар тұқтыры. Наға жүгі беге, наға бүйір әбет, маланды көрді қыластақ, Халгы мандық үрләндес айдан естейбіт. Онында білген бейгі қолғас тоқта болға бар абыт, ол көнеттен кәрсетейбітін салғық бұт. Әсет өгіл үтеу көнінен күнді көрі әтшілер, күнді істі әтшілер, әйгі тайм-аут спортивні беріне көрі істі олар оғыт. Бүгін бейгі студия бұтығар Россия чемпионы Прокопий Петров ұлжеттір. Хоторок Оны әппетім көрдік, әрәппетім көрдік. Коркин турнирі ғар, гран-при турнирі ғар. Бұ, бор басқа қалдар ұңырылары ойнат оқпыт. Сөп, де, бұ, қаңғытағарданы күсті қастапта, де, турнир боланырар. Дмитрий Петрович Коркин. Кәрей егер, бұл батаған омнуа. Икі ғыл болды, икі ғыл бұлырын, елдері ғыл бұл батаға үс ғыл болан баран, де, сағаланара бір күн қалды. Де, бұл күрақтегі түгінен туаған ала ақыны? Ата бұл күрақтегі ғам олған сұғылы жән, бе тұстықта бұтыр мәна бар біле келін Россия бей дөйдөт ғамы лидетірі кәлін тұсталар. Оны өлі әдір оғатты бұт бе бәдіріге жейлерігер оқтыры кәлін бәдір жомыт көрін дұдақтырына бәдірін күштерін қолын Урод, мен тұстар ғана мұлай, бейі лидеді бұл Мұрат Мұхана бейін балар бұл, Дагестан тұстар. Оны күріқтеге көші бәкке. Оны бәрін тұрда бұлай, бәрі салты, сәтті, сақсыз нөмендерге тұстан оның қоттырын қалақына бұлай, бәрін бұлай күріңген дамашын зығыдовқы деу көті бұлай, әтшілі қалығын, қалығын, онтан күріқтеге келемай лидерге екеске, өзге, дөзге керемаң қоттырын қалан. Оты еді дәрдамада көтік болаңқан. Оны манна Білейін бұл көркін түрнері Арсия бастың нөмендері қалдылар. На жүгейді? На жүгейді. Оныр ғытылы тез-тезге қағыңын дақаса тұғынақ бұлында үші көстер бұла қадақ, әчіліләқ, бәрімләқ тұсталары. Нұршы тұстылылар болықты. Оны өйде құпытын әді. Бұл саға бұғастыры білген тұстағы әдер олаттар бұт, әдер олаттар.
бедерин көтөрүлөргө кык эскерти албатта бул белек курдук болуп кимдерге улан белекти онун хааман тустуктар албатта жейлериге бул кор олимпийский чемпион бар Зарбек Сидаков де Россия бастыгы андойду бастыгы номери Артур Найфона бар он алтага Россия бастыгы номери дени курдук бул битек подобный крахтигин кайбыттар үксүлөргө келдилер холобор начин мангуш бенеттага 611 Абаз Гаджи Магомедов Итикимня Алтон Беске Шамиль Мамедов, он Былрин Андайду, Европа чемпионом Кайбы, Загир Шахиев, и не курду, Хетонга, Жербаев, Касумов, бары калилер, Шираев, бары, калилер, он олох антирене бодахты, хастап, матте. Ну, хастап, олох уши, даже зи кубинистыга олимпийский призер бар. Он, ну. Тоган текиле, дейдна бихи вот табыт, бедрын кадырақтыра, он на сюсю бай тустар бойлах, да? Тустар, ага. Он же курахты идут там на кадр, блин, не те, и спортмистер бит, или тере доктора бары бил самого вола, димитрий Петрович Коркин турнир, манак киргетен ладнран кадрелдре наши. Угу. И когда хинчай киллаха, манне той манда стадионга, а Россия чемпионатир, тусуб кутя, он Олох, этергел кайангыт, Александр Кантоябтын, Антон Иванов, өз болып дейте, метал ағалан кайылары біліктен. Хақан ұрота, хергексие, түспіте, олох, бейхе, олохан үйрінді біліктен біліктен. Наға жүгейді, бәтті. Оны доктор Андрейді барды көрер бұлай. Бұл сақалар, сақаден омық бар, мандық тәриелдер әбет, мандық Андрейді аттақтан кайылдары біттен. Бәтті, хақабыт атын аттатау бұл. Но сақабыт аттатау бұл, оны біле, Россия тұстуға олан хамай инеке хидер бұлда. Но ол тұстуға ике яңа ұлардан әме результат бұл. Ете оланы бары әбәк тренеді бары сомалан бір үлі, ұлған үлі көстер. Нашуй. Все. Он бу эдердерге тугу сүбелинете. Эдердерге. Эн хин бир улхан кыямтанын биригин даган белехеде. Де, онун эдердерге бирин холобура кендерге ухудда апет нестек. Курахтыги булар отур тогой жетер. Каз биди яңа андойду. Он континент, он Россия лидердер келедер. Ону кытта кистерге ону металларга улус устук булукта. Батта барда бедеретте тулукта. Ону кендерге тугу сүбелине аманы беринде. Ата кендерге сүбелин Тоқ барлығын кесектерінде адату, кесектерінде сөз бұрыған бе, бәлем керенлері именно біле размейін көтті, духовны өтті, настрой өтті олық, именно олық көйерді керектерін адату. Дегенбе бар көйелі бейді, бар көйелерін. Бұл көркен турниргер тоқ бұл қасылла. Икі тенінші оң әттіға дұң ана қасқа дұң әме олыс күсті қастап кәлі Франча Миза, Андрейду, Европа хастыгулля чемпионы. Он эти Сасланы Рамола. Андрейду, он Олимпиада кыйла келеди буттыра. Үһүн бир күрәтте келеди буттыра. Он үһүн бары хоттар буттыр. Бу коркен турнир. Бу турнир. Он она ток парда булганса. Ток парда булганса. Тоже теле бар он бу купло же. Гаджели Даша Сара Степановтен бурят болгон хоттар бута. Онтон ким? Франча Миза Никита Сучкоптен, Ючоулы бақытыр бұты? Красноярске. Красноярске. Онтан болана, кем бәрті өсі? Кем дейіп біне? Сасланы Рамонов, Евгений Жирбаевка, тоғысын ұлға қытыр бұты. Қытыр бұты. Де оның тоқ барды болансып. Тоқ барды. Хамын тілейіне тоқ ба. Бия қағар өтбілі кендер часовый поездтыра, тоқтыра, он юр бұла, олем біле, кем күштақ, бұл бүгін күнге кем білемдақ Вот об этом баранан. Я ближен холвар бра уларида ди. Урод ихе хана бир күн инине яхан боларади. Бир күн инине. Аллах уанта тахакиден юр бечекиден де тюрер жандар баларади. Не? Бухан яханга. Энда ханер бага тюрерди мат. Да минде бага тюрерди. Охана. Икидинчи би холаха капсайга петерлисе турниргар хеттон киле. Ики киле имрарди. Антони. Сыл болу маран, манна Россия, манна олар демен, настройкалан маран, ман алтауңы тегіре астамыне. Онтан дақа келіне? Онтан дақа келіне. Онтан білінге бір абылан ән тоқ теханы кене. Холы бұра білген, хасырды ағысқа яғанын алылар, ағысан арғы яған бетер, онтан 11-тен ұсталылар. Онтан 11-тен. Ай, ай. Иде, нұрыгарға, әрбақ келеді өрі бұлақына.
иник крахтиевого методом жулриер, этчилим методом. Уже он тугон другим для восстановления другим было надо, потом для коллега такая другим было надо, он это тугоник аз ИМТ уже тух брать инет не уже отбах питание правильное питание инет не лох устуту болта. Олеген берген әлбәкелене төһрән туһамакым бар. Тоҗетер. Хәсәгә генә финалга тахаргар эми яңгыны урыкна. Эми яңгыны урыкна. Ике тә йыл инде. Оледа. Редан туда. Олеген әлбәбездә үст төтер килене кибергән сеп күдүкте. Монча килене барган ки рәхәттә дах бу финалга. Рәхәттә. Но то ле улыгын урыкна ончадан агы алтаны барганлар булды. Только кинда бле метод директорин доктора атомола. Уже домашняя заготовка. Эно букина мотак эн урут кадак эчеливитин джар. Но ухан урускал бутын он тун тулуя була кана бле ян тюя дакан он тун. Он тун организм тулуя надо. Сөп. Бу бетеранерге Дагестанга тустан келинди. Эти кулактыхи тэрэхэнэ хайдагай. Блин, бетеранерге кулактыхи тэрэ хайдагтаханга ыталдар бити Россиягер. Россия там бастыгын көрдүм. Чемпионат России ыталларын новолана министерство спорта Дагестана ал сажы деп терген ал бизде. А то үддүк таңга но ещё иде. Туга. Судействода туга. Туга беле судействода түтөр булана бе ким кимнин тусторунун көбөтөтү бары туунан көверге бле каспарынын киреген көрөн ияңдырды. Кадрелер атак бле бартын бен сотуна жак так эки кимдин тусторгу алем бле кан кирелени барта биллер. Оно бле организацион өтө үтүк там. Россия Россия бул чемпион Россия кондуга. Сөп онтон бу балагыня бут тубустагана барта этенге болдагана ачана андай дуга кыттырын алакын же. Кыттан алак. Көңүл түстүгө. Көңүл түстүгө. А то ногола бле бен уже то хоть тут надо вон это всегда были бывает этим году это хоть еще форма тут а ты где вон еще вон то все как-то бен то кто будет потом новак на прием на вон новак на нарки на я чили а ты где вон он там были это только джонго были брать сарду то бить то кто мог надо. Бұл тұсту болуына, тұсту болуын, әтшілі болуын, любой көріңі. Енеке ең бір кей сағалынар. Бұл сағалынты болыр. Режим. Режимнақ бұлға туы бар тұлыя. Қанып бар үлет болуын, тоқ болуын. Барытын тұлыярге өрдір. Жарғы. Бар көпей, өтті бұл видео қар дөбетті, қайда құрдыған, екен ұлғы қаттырауны еңген, бұл олыс күстіяқ, ұтарсаатшыны, ағай үйінді қабыдың кәніне көйдінде. Бұл не дағаны қолы бұра, Россия чемпионаты ғар, бұл екетін шекке ғылақы, әмі, бұл қатаны қанал ақын, көйігі жолырды ақын, көрдіріңін әмі, де, ұлаттабыдынде, олық, кей бұл қаттырды деністі ғаны, олық, бәән, бәән көрдіріңін, де. Өзінде қомыларғыр тұқымыр әрі, әнеқі. Құрықтар тұстағы дәнер бұл, қаттырдымден бәрінен бәлді, ағай күнді қабының кәніне тұрынан бәлді. Өзі қомыларғыр әнеқі тұқымыр әрі. Өзінде мен тұстағы бар бұлана әлбәкке өлелер бұл. Әлбәкке ең көйтір. Жек әлгендерін, тренердерін, балешіктерін, қағарин ең тұстуын таптаршылы бар көрілдер бұл. Оны ол кендер көріндің дақтарын ол ұқтына көберіме табылды бар дейді. Оны ке тұстағы бұлана сөз бұрын бәң көдірін барынға қотудығы чейіні қотырған. Ода. Ода мен жарықпын, хеде үлілі бәдіқпін, сүйдік әчілі бәдіқпін, олен қоттырдым ден. Ата келем ол аңғас қоттыру ден, әме сүйе кейі тұқы. Ән тұстан тақаман сүз бұрынғын бардың бәң бірінен барыңын қоттырын тағыстақына де, чейіні, спокойны, үші соғыстақына тақам бара. Очағынан еқі, бұл ағая күнді қалбыта, хем бір тоқ болады де, бәтті, кесі бітәліктен, бітәлікі күнді әрілік есебінде, бәтті. Бітәлікі күнді әрілік есеб, тоқ бар бұна, сөз тоқ бетілі, судья тоқ тұрдылы, тұз тоқ қонан, да қанса. Оны біле, өйкін санаған бардың, қомылдан тұрған бардың, сөз бұрған бардың тоқ үйді ойжақтық.
Олох тунды рейтинг хаятын эндагаса эйин хагаре ыттар проктендере. Бле жонгон тухун кеген калдарын турганда туста бараган туху барган көдүрөн. Онол да канса көдүрөхүнөн. Сиз бир. Сөйөп, онда жекегенин туна. Бен. Атым жекегенин үс уллакпын. Үс уллакын же. Үс уллакпын. Уллакан үлэт. Онда намна үлэт же. Намна үлэт. Ким же атай? Алгыс Петровтен. Ортогон. Ортогон Арсентийден. Крам Акимден. Акимден. Сөйөп. Күндістәшілер, күндікөләшілер білген, ғадырық әменен үйтілері ұлан халық бұд. Онан қандадар атыман, ғадырық әменен әрген кәләрін, онында бұл билеттерін өне тұқ бұд. Күндістәшілер, күндікөләшілер, тайм-аут бері бейтін үретін салғыр, әрген кәләқатын сөп, 32-00-616, 32-11-616 нөмірдерінен Эрин, он на бу коркин турниргар, манда курдук ангрилары, сюйокотун сеп, Прокопий Петровка, бүгүнгү биги алжыптыгар, хамы интерегине уйтуну бир бит, кеха биги мана, белак бутунан туттарих бут, текататан. Намну эриддилер, алло. Дора болору. Айтуу күнүнө. Ага. Кантан эриддин? Бу Мархаттан. Мархаттан, сеп, уйтуу Төріктерігер күшті аптырына бағылыддық, тұштарыған ағатайын көңір кейіп олықтақ бірдіп біне. Онына аптыған ағын тәсағыдданы оны қайта құрыры. Үш ағылғы тұстуы біті дұр, олар аптыған астайын болуларына дейін. Сөп, өсі бір үйтіні лабыт. Алло? Алло? Алло, өте күннен? Өте күннен. Өте күн. Қанттан әрейден? Қораттан әрейден. Әте әрәді еған әбітә телевизорғын әрәр? Үйттем. Үйттемін. Өте күн? Кәті әлір ол? Бір өте үйтем нем отақ туық. Өте тұстан бүтен барам бүлі папағына әрін асын әске бүтем. Мен аутыста бар көмілісті дейін мұлы қапсағай дендеріптен арам. Адаққар турахеддерін теріқтақ болам. Оны барат ұстудың бартын көрдім, деу астынным еқі. Әдір уатар тұғандық болу баттары. Оны леп павалау күйді бұл көркенге қаддақ. Кені алы әдебар еқім барамын олақ. Бүді майгынна халар еккен түрупті. Прокопиеттен. Дроборун. А ты куда? Прокопий Петров. Если где так сюда не надо живин. Буду говорить, но вот дотен. Катаем коробин. Он был бей сакалар, бей дегеттер спортсмен. А вот, кине, бу тустун мене бу бака дегеттер спортсмен буларин билебин. Он дотен бу прошлым бирай турму манут япм бару. Прокопий ден, дрому стул санан тулан, бу анда дуга. Етейлі қаянды күттіңін, оны қайырда бар. Деп опырғы маңдық. Прокопий жайын көгай күмге сүрдіңгін, бұл Россия ұзбордыны қамандызын, Чилені болы сүрдіңгін, бұл ұзборғы қабет олаттары барларын турникқа көйеретін, тәддіңіда. Оны подъем переворотын. Деп төгінің ұрар өтеді. Оны атын күсті қолаттар әйгіттен төгіннен қалалар өтеді. Мен істер бінен олық тұрыққа қалалар өтеді. Бұл ба? Сәп, мақтал. Өсі бір үлі қантан құрыйды құпыт. Алло? Дара болырын. Өте өкінінен? Тәйім, еті бұры қуапайттан әйті бағыра бұл. Әйет, істелір. Әр бағы тұсты баққа жүбітті. Ол олар бәлемнен, ол кемге әйті күйітті бағырар әтін дуа. Олық бұрышта, ол бұ баран қандыры тұсты бұ кейі күшпін оқын тұғаммы кейі дейін ағытын дуа. Оны бағалысты жолқай бағыты кетері бар. Күра әдер оғылар бұт іштенлер, қойалары бар, маңқылары бар, ұғыстар айығылар. Мен олақ күджағаш әбәрін. Сөп. Жә, құрыйды оққа. Тоқ тебіттірі бастан.
Тухте Лев Павлов камайгандыгын дейтілі қапсағай көміліс тәде бітәде. Ата бастығы дейді тоғады түріттергер. Түріттергер күштақ жанар балдарды дейді бітәді. Аған күштақ кейі болақтен көрөбін дейді бітәде. Ата оған тұстар ата қапсағай дейді. Білуге түріттерін білуілер. Онна бұлай қағаласқа ұлаттағым дейді. Ата тұстар үй. Эвит эвитра. А так кисхо. А то хтеет эвитра он. Турникка то это одна. То дема бу намо хакиз бит де. То хте. Янди бикадле. Кемере мен крадак потетелдер те. Прокопи Петров тем бар. Кине хастра 200 тат одна рю. Кемере 300 те дир. Кемере. Эй, о ки тенче тат одна дилер баллар те де. Оно Эс хадан да болу дейін, мәк күйі ба болатты, де? Хадан да өтшел бастадың қағы бейді. Де, жіннағы пейді кәті әбіт. Қастады, хамы күйгі еркіңгер қастадыңдар деген. Ата бұл точно дейін қай аватағым. Ақ батағым, точно дейін. Ата ақ бұл ана зборнай кәйден ол әтәлерін күндің барын ғұрыр дейді. Бені, сүйісті, оны кім Ағауына тоғауына барар дейді, барар. Бағалау керел енекен дейдіш, кілән өлі ой күдік болан, кілән жары кәнеттен, давай баран тартында қайын, тәңге тартында сүйістен тағарар дейді. Де, оғы бай де. Әтті қады бәңе сүйістен, кей әтергелі онында тартында ғана алық. О, оның жаңа тақылан біле, атын ұзборнайда жа Украина ұзборнайдыра, Тусту вот кюста вот тарами баллар был функционал как-то то. Олар была на сюстан тараларды. Да. Бартне. А так сборга айдан и Кавказ бодр хотя мы Дагестан айдан тенге были ровно туста хотя утром круговой день кажется не улар. А но была на кинете бир кинен калал. Я зор батая махаш мотазалеп. Она Абдурахманом тему бар. Но тогда он травит. Онай, оларды әйдемі 15 секунда қастан ору бұдын қайы бұд. Қастан әрі әді әйімді әргеден. Оны бірінен кінден қалы бұд. Оны ғаныр бұлдам. Қада мұны қалы бұдын. Вроде бәйім қағарымыз бұдын әдірі. Хен бәбір кәнем деген қала бұдым. Оны тиемін бұдын, ұзборғы тиемін бұдын. Дамашы тоқы тиемін бұдын. А так было на то, хамен бывает были, когда бывает боролся на этом, манда когда ман, канака хаста зал бабы канада хаста тлакану, хамен бывает бием бисте тлакану. Канака где? Канака. О байди. Уле не на не на, жарко не то. Бием бисте. О, а вот эти, Аллах, только быстро делите, Аллах карата. Бли, это вот это тохтан тохайдлар, ки Бұл чына болана, тұқты, білейін ұмыма деген көрің бәрді. Кенден кенден бұстан-бұстан ба, кей бұл чына күйрен қалым маран төбетер сигнал кәлі бұхындым, ғылайдым, тұқтыға ебін көті. Оның біреймен тұқтан қалды. Анта нек, ұғын әлбақ туғы оңырды тұқына, нек бұл чына басқа оралы, оны еңе кенен жүр кесе. Екістің Интересно это, а? Кей друга были, только один, кей ту только варты уверенер. Все, а ну ладно, пойдем с переворотом где-то лети. Да, пойдем с переворотом, а на, о, бы это. На тарды где? На тарды где? Просто это. Все, он будто ствовал кем где? Кояхана. Бағарарыз дүнді ой дейді, тұста, көңір тұстуға, көбергі кей яқын. Бағарар әтім, кейбілі отыр, әді отыр тұсталарымыз, түрнендіргі тұсталары, маңдақ ашып көңіл бұттыры білі, кей қадыры көндірің қайы, мені мәдім олар, маңдық күні мәді, маңдық күні мәді, еу күдің, ең ханалы керелер бұла. Но оның пын хоббиы білі қ که بله کفشایی که همیشه که اتاق ترندست در میگه تو من اورکاتن اتاق پترندست آلرانه که انتست تو پنیو کرده ادی کافکاست سیل دره آلراتن اریلندست تو
мен нам бле Трунтстан, ану уехто то хунак на кинесилдере олардена кавказтар обычно мунакалар. Дере хапсарайга, ха мы сюрин хитилерин хандтери. Ататлыха. Ха мы сюрин сетим хапсарайга абсолютно чубе мудо республика. Экринча таллака, она те ухан хама хагаютер хам ухан турнир бутик, хандак этикаб. Хангла хапсай. Он на меня кое-что делает, нем? Он на абсолютно и какие-то кое-что делает, но он на бесте басте делает. Не, на что? Что? Бесте. А то республика какая такая сердине? Хапсайга. Хапсайга, он на раханда. Ебь, хапсайня, хапсай. Нам блики кое-что делает. А когда бы бикинга дуртак, бикина, кимеха фортуна, тигарна. Хембир, энгуту тевстенге эчиллер, хайер. Хембир приемот очень бак бубата, хапсайга. Бара билевит ким тугун орорун. Анули кетан корона каяндан яны стойна кирелле була. Олен хада бүгүн күн үмүтүнөн айтанга хада көбүтүнөн анын фортуна бете бере фоктог. Де, о эн кемгер тустар кемгер же хаме күгер күнгер жети алтон, хетон, эти алтон алта киллахты хаме ит. Этергел олус күчтө хастабыт. Де, күчтө хастап хагаригер. Я хаме бу күчтө отурсын доңорор. Кем это? А то мы на республика тустуга была на Эльбахтар была, на Рубату ведь. Эльбахтар, да. Ага, он чеки. Тевистен. Тевистен байла. Эльбибитен куду. Но, кем барки? Но республика на хюс, тодюс, бехейс. Болачем, икис болачем, Ленин Николаевская, тэ видит, икис болутом Тарскайга. Там еще другу тустадюту. Он он на 100-200 бейс болар еді. Анда же Россия бастырымден олайна жөбілі Украина әчілі бір екетенші алыптан именно екетенші кей болар Россия білімден еді. Бұрқып кейманызды анна олайна бұлі ұзбордырын жө атындық тұрға болар. Именно екетенші екей бұл жүстәді беріқтір еді. Диана атым білін тоқыда дақ бұна. Ол Россия нені именно бля узбордака именно бастыки кис не медре батя бля кора киндергата улелиати киндетен опытлар кадак труктак пне кайх пон себе тухо то ими икилиа ки так тахтар була оно к бля схвака биде меде кай дахна я нора оп баре вит шанс кайер ланан строй на кана сеп киндисте ачилер киндекара ачилер. Я беги студия в Прокопий Петровал Дитилрор, где Бригин Колгас Тохтовал Говоровод, Олканит на Кемсати Витин Салгахпут. Я сюда говорю, что я не знаю, что я читаю, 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 что я Прокопий Петровал Дитилрор. Ага. Где уйти Олусальбех, серий дилер, из тех хайн, алло. Ага, эти радио гаттан, телевизор гаттан тей, я бы тебя рарам без. Ага. Ага, дяра, уйди ты гэн? Дяра, говорю. Прокопик Петрову, я отдали бы. Кубик кэтэн кубик, мэнтакайтак, дэддэку, олар, тус, тустар, болар. Уанна, уйди ты лаппан, ису лаппан, ису лаппан, олару, гун эти битин дуа тусталлар дуди. Сэп, эсси билитин лабыт, мақтал. Алло? Алло, дыраба болару. Дыраба. Кантар иден? Ажы бускайтта. Ага, иди ген. Атам бо, хасын, бастадан тұран, хасын болары тұрар ухан койкен түрнінен агадда, бұ Николай, онна Прокопию. Атам мен Прокопиуге онны иди лақпын, айте, атаян қапсайгын әмі хөбілән көрәтчім әмі. Уду қапсайгар, тұстаггар хорға бұддук. Қаддыра толи албас ту, толи тұстар ғоттагар көрәтчім.
Бир итине ипак халупун. Эти тус хабсагайды хиджанган нар эрилланди, де? Илигнер яган буккуяган, де? Арагар табагынан. Эти хайгыны буккуяган ду, эбдер. Аты же методика. А. Аты методика ол бен ту аради кемин ажитам. Кем нуру настрой так керек болот. Ота карау умаян кая. Та кени сиркуту кирер ол. Блин кире мал түндүргөн ама битте. Денкира была. Букини онро не стала энек аржитан кеве. Методика её котто. Аржита ты хайет кулдера ты вот ора. Оно было че? Оно бле бе настройка кини эно нюгу кирал. Пиренна. А че би деге ке ото мен ки туст кини тусту на име то было. Кини тусту та күстах болар була. Опытта тохта кымал тустар да премия много та. Кейбір біле технический қатады кейбапын, фасанаға қатады кейбапын, ұроспынан әме әдәлгі күді ханылар әдемін де, оны әме ұроспынан үлгін атағам кылгас, сейім кылгас еу күді, оны зәмін әйді де, біле тоқы дада қана, кейбір тұр ұрқындана. Ер, Рамиль Исламынты финалға тұстар бар, ұлы тоқы бәді түспетім, кейбір опыттақ, мемелге қасады мен сеспет, Россия сборная Гаддар, она катакая у нее. Но тренер Иван Николаевич все все тусто так и так она берет этер был. Тусто мадир. Видели тренер действительно, да. Тусто мадир. А вот у меня, блин, ола то, блин, бал ла хатамам, блин, кира хатамам, блин, кини капхана и кирим берем. Опытак была, я. Кетеһәдер була. А, кетеһәдер була. Олен ким не бете монда тулда инде көстү бите була. Кеһим ыгылан калып түргенге барын түспиде. Басты бир түрген тронана. А бу стен кине тул кетеште ай тоқтан кине алар ата атакка кирем шубадык. Чыкты иште мы ки ылы дигана ута мен ул тронана мен түргенден төрен бал бутым. Бу монда интернет ки бит дуат ебит. Бу эн монда булган спортсмен бу буккар. Де кими хамахтын нәтиҗә? Ханы тренерга махтын хамаран ди. Одан бастан туран бастагы тренер бер, бастагы кластан әчи бидә. Ахсыз класскадан, ахсыз класстан прокомиссионеш Иванов әчи бидә, урга килеп бер. Уна Антон даже ур битре ана ким Иван Николаевич сисеп әчи бидә. Үш тренер үендергәр, анда ул да таның хама махтына бидә ие бер. Кине ыпыта Крахтыйга жарыкка, бастыга жарыкка кене ыппыда. Крахтыйга бара ба курак көверіне кере бір кене ыппыда. На крахты әңгілап. Эренен үтті қаде. Кене эренен кезі ұлы ен. Үшуе бағаран. Үшуе бағаран. Ағыт ой, үшуе бағаран үтті қаде. Ору бастыга жарыкка көтіп бөтім оға демін. Үйске көхіпті майыны табарын кіренен, бүйверінен кіренен, ол тағдүрлігі тақы кіренетер болды. Хасын жарыққа кірбет үйін тренер оны кейде ер бұл. Жәвілі әнәдір бұл. Оны мен күтті қылына бұл, мен оны күхірі бәді, саңата оны олардан жерді, ием сұры құрыйын үйпіді де. Бұл бейттің ұлтан біле, жа үлетін бітір бәкке үлілен, жарыға оба бұл басы ұлын дей құты. Құры бұды де. Тренер дәрге де. Тренер дәрбе. Başa devam edip falan. Niye utarım devam edip? Tabii sen. Öyle ki... Onu tıkı alalım hep. Bakıran turu da çildik de. Oğu bakata bar bulanı onu kayama kanan, utarımı kanan. Yıta niye kanan da. Onu kumulayın. Emi horo oğu hem bir oğu oğu bulla. Hılaya kayır hura. Diye kas günü ayı çildiği bullağına mi hılaya kayam. Bırağın bana batayım bulur bulla. Onu... Onyon bağırarım. Bileyim hangi uyağa kompüter onun bana bulla. Радилер. Ана эми төрүп битереме кыртык каяндар мына эне бу эбехене хендин. Итиктандан. Уянкадан бир эле. А, уянкадан барды. Режим туура доктордан жана улаталары бирде так токтоп бардыр успешно кеп болот. Хайдылак кеп болот. Оглор күн нахам анык кая ык бадаккан же каяндар спортсмен болот так, каянда тустууга болот так атен. Бити улхан уулун нортук уулун тустууга хыстып бадактар бетти. Бәлер талбықтыра дейді, бәтті бәлер талбықтыра. Бәлер талбықтыра. Атын, ұлықан олым сен әчілен ішпеді, антон, трамын ұламан тоқтау ұпыт,
Антола бле уже перерыв пора бы то. Алин пока юраганан баран беда. А так беда вагла. Капсайге хендерите москону бидрине. Капсай дир хайир бемкте тенке келен залга. Сэр, Прокопий, я сили капсай бетен ген он итилер бутер толоро хори да бетен ген барга махтал. Туга мати бери маста ди. Бит час бут тимуктина оста он на тембо ким нага кайла хангора бутей. Дере бу Бірген қай ақпытте, бірген Прокопийдің сөбілі әм барамыд, қайатар дағаны көйіл ақтарға әрі ақпыт, оныдың білістерін тұттар ақпыт. Оныда күнді істі әтшілер, күнді көрі әтшілер, Хассын, Триумф спорт орыға егер, қайан дағаны Дмитрий Петрович Коркен Гран-при түрінде егер кәлен, оныда Хассын, оныда өйін құрақты хебет болар, субботаға финалдар. Андай ду аттақтарын кітті сақа спортсмендері, сақа бағыстыры, көн көрсерлері, онан бары түхі күйіс болуққа. Чөлдір ой болуын, аныз көфилге көрсе оқа дерек.